Ahora voy para la fogata en la casa de mi nieta Lorena para rostizar mi marshmallow. Síganme, síganme. Ay, señores, que yo nunca he hecho esto. Mi nieta me hace hacer cada cosa a mí. Ay, marshmallow. Ni se ha quemado. Ay, mi nieta, mi nieta. Ay. Ay, señores, voy a rostizar. Bien caliente. Ya lo tengo rostizado. Entonces, bueno, miren, se echa la galletita esta. También los pétalos. De esta forma vamos a preparar el marshmallow. Entonces ponemos aquí el rostizado y lo apretamos así más o menos, así. ¡Así! Lo hice. Para ustedes les brindo un rostizado de marshmallow. Gracias.